Hello guys. Pini bang Sunday mati di, la masi lahai de ya. Ningmum chiphu bo pule jo, ningmum do jo, nangtum pu ningmum ma ve pu. Ningmum chiphuji pu. Morning bang ke, non bang ke. Nanglitum ke koson lo? Kachiki ma mate kiphu lo? Neli ke la plucker pensi phuphu ho. Mane phulote mane mum vangder chet, lasi la plucker pensi phuphu lo neli ke. La plucker pen ne phulote mum vangder chet lo, dingder chet lo. Jongsi lapen pulote vangdapit. 3 days bak anta hedi son mum i-green po vang-et titi, mum vang-et titi. Lapen pulote. Lapensi, lapensi phurong po. Lapen phulote mum vangder-o lo. Plucker pen ne. Ne lasi mum chiphupo nane. Yo. Nangtum ta bebohar nang la. Arloso atum dele laso plucker use nang, ili sopinso atum ta use me. Mane mum ajak atum ke angmum chibi ning hanghe, neli ning hanghe mati di. La masi la plucker pen mum chiphupo nane. Jo, ding-o-o an ke kali he di, lahai ke mum jo. Mum olo ne ta. Lasi mum chiphulang de. Pare ne kaprek kaprek athai pini nangpaklang ponpo kaprek kaprek. First ne la, ne menang duty cheklem dan la, anpar nangtum aphan kaprek. Nanan mane laso bagan ajo field ajo kejui ya nangpaklang ponpo, thare pangrong bitlo don te netum do jo ke nangpaklang ponpo de. Le jo ne mum chiphu ta an la ya. Pini Sunday masi di ekdom angton chesapha lap lo. Mavelo, chiki lap lo. Pare an chopo, pare hapu field ajo, field ma garden ajo. Kimu chure damji, kimu non dak jo hedi. Non pu apor si kimu vang vang. Kimu jo ke barikha apor mati di. Dak ke December, October, November, December, January, February an, February an lo kimu vang. Mane hadai mar vangver lile he, along pen along vangpo, somnoi longver ading vangver lo. Seta February an lo kimu vang kangton ni, February an pen yang ke kimu vang lo tadi. Tum jo ke kali mati di, barikha apor si kimu vang. Lahai kali lo, February an lo kimu vang, nengkreng apor si kimu vang rong. Ai, alongle belek o, tum jo longle sanali, tum jo area sanali. Plong avo kiri dampo, arni sita long long damlo. Konon ta ri dam thupo lo, an cholang non bang ke. An video nanglangdun bom non, don tum neli ba garden ajo kejui damji. Garden mane bari ajo pu bang he, garden ne kali, bari ajo. Bari ajo kejui damji. Oh, kam success ek lo, ekta kam yang ke, avelo jo. Saphai lo. Kopi avo si nangdun-kri mati na. Bela sa avo su dik dik hedi nangdun-kri lo, nang nang dam. Ai na. Ini nang nang dam nangdun. Sumi. An cholang tare ho. An chopo pulo don marli tum. Jo. Lahenlo. Anpare alu, dali lapen ke kankoroi pen alu bhaji. An chopo pulo. An cholang de. An chome bit, kankoroi bhaji ne ning dok bit neli ke. Pilo na nangklemdun re ha? Tumseng dodun ver laso bojang re. Pini ke arni so vidon tum. Neli bak bari ajo si de jo. O thave kepangrong arang rong ke-ong he neli nangpaklang pade. Oh, laso ke dikdik ya, nidung si nilong si nangchekatdun nangdun ara le jo. Lang de. Nidung vangpo la. Puai. Vangpo. Jo, bojangre di. Ne konat ma kedam nangdunpo jo. Sa bojangre lang. Jo, nanglidun lo jo. Ne konat ma kedam lo jo. Henovit la. Ili konat ma kedam nangdunpo. Jo lahei tha don atum tharve angrong hedi. Jo lahei non. Botor hedi, itum ajo botor pen ladak jo botor hedi chimilai le. Bangalore jo pen hai itum Assam Karbi Anglong jo amma adim hedi, ajagat alongle hedi chimilai le. Tharve pangrong lok lo don atum jo lahei non hai ke. Lake non si pangrong lang. Ajahak along abang ke athe som dolo, athe cher cher hedi, iri mun po thek thek ta dolo. Ason lo jo. Labang ne hem adung, netum arum adung along tharve lo. Lahei non. Pangrong lok lo, pangrong plum lo jo neli. Nangpakangpo ho back camera pen. Jo, lang-iknon. Ho ne keng nangdun kriri nangsak lam polom ke vota. Jo lang-iknon jo. Pangrong side lo. Yu pandan jo. Angrong dovit jo. Ladak jo tharve hedi. October pensi tharve pangrong det titi. October, November, December, anke mo January lo mane athe the opo. Ajahak ke kemenpo lason titi jo. Tharve baro ma heda tharve do pule pudet tame dak jo tharve. Lang-iknon koson ajat lo ne. Itum jo ke pangrongji alam avelang mati non ne ho. Tharve pangrong avelang mati di. Dak jo tharve pangrong dap o jo lang-iknon. Pangrong lok lo jo. October pensi pangrong detlo lahei tharve ke. Jo lang-iknon. Jo. Tu lahei ke jo. Aphrang pangrong tang tang hu pu. Sar tang hem adung ajo abang ke athe the o lo. Jo lahei atharve hedi. Thisere mukha do o dak. Neli nangpaklangpo. Nani je. Nangdun pen pin. Labang ke sopota lo. Athe cher cher nan lang lake. Sopota lo lake. Anpar ke nangdun tha dak chupan vet nangne lang. Labang menduram men supreme lo don atum de. Pareha labang ke badam arong lo, kaju badam arong. Paklangpo. Non ke athe avelo. Jo lake kaju badam arong lo. Jo, kaju badam arong lo. Athe avelang non ke, non athe apor alilo, lama sepang phar. Kedolo kaju badam arong lake. Ai, nangreng dun kong sala nang. Hot. Joklu sarpo sala nang. Jo, nelong. Nangdunji te nangdun non. Nangdunde te nangdunde non. Nangreng sepuna. Henovit la. Nangchekatdun rat. Pai avedet ma. Te suntu ko nangning hanglo. Habit long hong dovit ta jo ke. Pare. Lake thilu arong lo jo. Thilu ta ke-er ajat lake. Mai yon jo. Thi ke-er ajat. Jo. Thi ke-er ajat laso thilu. Athe dovit vit aro chinglok-etlo jo, nangchekatdun-etlo laso bo ke. Kamang dun kring lang ga. Bot masala. Ya, hem nam nang da. Kepan oi ta da jo. Kamang dun kri ha. Ni ladak ni borpo nang ladak jo chepan alamso. Ya chepan dei. Pai veda pulo lasi nangdun kri verlo. Adung dodun lun ver nangpo kaita so vo jo. Ape ave ma jinso meme ra titi. Jo thilu cho. Er ja lake. Thilu do ave dak ke abagan lo thilu ta. Hapu na jo halahai ta thilu arong side lo. Thilu ta bagan thevit. Pen tharve abagan lo ladak ke. Itum Karbi Anglong ta do ke do he tharve heihui abagan selam ta hedi. Seta kom ulang itum jo Karbi Anglong jo ke. Bangalore lapen Kerala lapu area an ke hedi. Tharve narikol lahai ke hedi abagan bagan de tili. Itum jole Karbi Anglong, Assam jole kove abagan bagan ason hedi. Ason lo dak ta narikol e adon tin te rong rong avenai te rong rong ke chi dolo kecho aphan chowok aphan dolo don tin ta bagan le ave ta hedi. Itum jole kove le abagan le ave setame chowok aphan ke rong rong ni son cho-i chom atum dodo mati di lason ajar lo ladak ta. Thesere ahormu si dai ke kecho atum ong minang mati di thesere. Narikol ave pulote atum ke han along ke han chono-o titi te ho. Ason tin ahan along ta narikol le jokdun verlo. Lapen hedi ajangthu mata narikol ajangthu si use lo dai ke. Narikol jangthu. Narikol pakrengpo lep, narikol leppo, pakrengpo, krenglo te anparke mill along ponpo, sor dampo jangthu lo. Laso jangthu si kechocho lo dai jo monit tumi. Itum jo ke amachine hala hanjang machine hedi, hanjang ekoi machine hedi, ajangthu ekoi. Halaso machine along tame keme. Itum jo ke narikol e ajangthu kecho long kali. Pini kecho kangtung aphan chonamji aphan anta ipum along si 80-70 toka nang. Ladak ke ipum 25 na. 25 lo, 20 lo. Ladak ke ipum lo. Itum jo ke ador sopi jat ahormu ta. Kavedet pusi ador sorelo. Lapen kove hedi, dak kove ador so. Ipum along si 30 toka chonam nang ipum akove nam pulote. Itum jo ke la-an ke nangne mati di. Ipum akove along si 30 toka nam nang. Kove chui pulote dak ke. Nelitum ke choche he, lason lo. Itum jo ke alin, ilin si 30 toka na. Ilin 30 toka ta damde bon, ahut pen 20, 21, ba 22, ba 30 ke dam, 30 ba 25, lason si damchot, ilin along si itum jo kove. La hisap damnon, muilo ke kave ajagat si, kave ajagat ke ador sodak lo. Lasi itum jo ta narikol e la-an ongrere de masi itum jo narikol e ador sorelo. Thilu jo, phikpit. Tomon vangpit, domevit, laso dak dokok lo don tu. Vo nangji ilin jo. Jinso meme ra dang si. Ram ta titi lo pachopan ra lo ni. Adun ta dun bor lo. Ili hem dang dang dunji po. Soi le titi. Hangkong ver ti lasi. Bye.